gürültüyle ilgili bir soru gelmiş. Yasepo kullanıcı adlı takipçimizden. Bebek uyurken beyaz gürültünün açık olması ne zamana kadar kullanılmalı? Yani normalde 6. 7. aydan sonra yavaş yavaş kısmaya başlamak lazım. Yani bu bir yeni doğanda esasında işe yarayan bir şey. Biz bu beyaz gürültüyü niye kullanıyoruz? Anne karnındaymış hissini veriyoruz. Mesela Doktor Harvey Kapp diye Amerikalı bir çocuk doktoru var. Harvey Kapp diyor ki şimdi bebeğiniz kolik bebekse, çok ağlayan, huzursuz bir çocuğunuz varsa bu ilk 3 ay anne karnını taklit edin dışarıda diyor. O yüzden kundak yapın, o sıkışıklık hissini verin, hafiften titretin yukarı aşağıya doğru, sallamaktan kastım değil. Böyle hafiften titretin. Kulağına doğru da o beyaz gürültü dediğimiz şşş diye sesi yapın. Bebek kendini anne karnında hisseder ve rahat uykuya geçer. İşte biz bunu hayatımızda bebeğimiz kolik ya da değil bunu kullanmaya başladıysak artık 6-7'den sonra buna çok ihtiyacı yavaş yavaş azalmaya başlar. Yavaş yavaş sesini kısa kısa bir yaşına doğru bunu yok etmek lazım. Yok etmediniz, devam etti, alışır mı? Alışabilir. Ama hani bir zararı var mı? Yani her yerde bunu çalmanız gerekir. Anne için bir yaşından zor bir şey. sonra onu ya da bebek büyüdükçe onu kısa kısa ortadan kaldırma işi zorlaşabilir sadece. Doğru. Ama bir zarar olmaz.